IWFT long live, long live, long live. IWFT ayuk lokthon, ayuk lokthon, ayuk lokthon. IWFT ni bising titir pralen tubuh nai, tubuh nai. Abu kuk song phai bai de, Logo acuk katong de, katong de. Orang ya sak sahor de, pralen tubuh de, pralen tubuh nai. IPFT long live, long live, long live. IPFT ni bising titir pralen tubuh nai, IWFT ni bising titir pralen tubuh nai. Resami andolan dole phai bai de, kini ni resami andolan dole phai bai de. Jeng IWFT, IPFT ni saka সংগঠন IWFT jeng tini resami rally khanya thang tongo tini resami rally tini no jeng udbodon khlainai resami rally sara division obono first sara division jeng khlai thangnai tini president ni elaka ba area jompui takarjola division ni bisingti khai jeng resami rally khanya ni thangi tongo or resami rally jeng obo kaisa itihas rangcha okhor ba sijak thun amahai andolon kebni jeng nugyakho hinai amahai ke phunungna hinai no tini jeng amahai ke jeng wanchuka resami rally tangi khlaina nangkha jeng saimano itihas khuloka hangkai agini maharani sengthomasong resami baino juddho joy khaimani jeng amahai ke no jeng wanchuka jeng Tripura land manani thaka hangkai next generation mo thang kalangnani hangkai identity rakha khlainani thanga hangkai jeng resami andolon baino jeng IPFT ni je demand Tripura land o Tripura land no jeng resami tiyei jeng andolon no nongkhorinai jeng success khainani Tripura land no success khainani ni nongkhor laijak tini obono proman khlaio je obor samiti andolon khaimani hingkai jesepano burirok kampailaya ungmani jora ungi phano tongthon ebong ritagui tongmani jora phano ungi tongthon jeng o jora no jeng kuno dino phano magna khlaya je Tripura land andolon no hinai resami phaimani obobo proman khlaio tini jeng tep sanani muchungo tini orono jeng udbodon khlai nongkhori thanai o udbodoni bisingti jeng nukha tini IPFT no tai IWFT no hamjagui IPFT ni banaromnani bagi phaitongo orobo IPFT ni kisu poribar IPFT o phai hapai bainai jeng obo sekang naharai borongno sekang jeng flag yafarinai jeng orobo jati sogui fitaraoinai jeng rally arambo khairinai rally khayinai kakrung sa jagao khai jeng orobo program khlaijaknai hambai tini takarjola IPFT division bisingo tini IPFT no kaisa shaka সংগঠন IWFT ni bisingtei resambe andolon tini Tripura hasteo jotani rangchak okhor bai seja kaisa laibuma abosang IPFT ni bedek IWFT ni bisingtei khaina thangai tongo tini ojagao gobang kukhai beri rok ni ungai ongkhorjak resambe andolono khorogo kaisa khlaya koi resambe teilaijak jeng o resambe aboni bagino jeng tini dofani thaniwo kotorkhai phunuknani nangkha ba muchungkha tamni bagai hamba tini ha joy khlai thaniwo o hano dofano joy khlai thaniwo tini maharani song resambe be andolon khlaioi o hano rokha khlai narukmani tongo abon bagai jeng IPFT ungai tai IWFT ungai tini no o andolon ni bisingtei tini Tripura dofano tai Tripurani jotto lukurokno obono sanani nayo o resambino tini dofano tai hano mothangnai aboni bagai tini 12 tarik Oktober 2020 kaisa itihas rangchak okhor bai sijak itihas ungnai takarjola division IWFT ni bisingtei luajijak jeng o jagao central ni ungai IPFT ni IWFT ni tai tin jot allied organization ni borok bangno jubana ni bagi phaijak organization ini organize khaine rok hingkai IWFT hampana jeng jot tachini baki allied organization plus direct brand party IPFT of program no bangno jubana ni bagi phaisam kaijak jeng tabung no chini of program no jeng inaugurate khlaya koi jeng yango biddi bazar tei yango biddi bazar tei yango jompujola pura elaka yakare takarjola tekhe gurogai jeng phainai tini sapungni kaisa rally chin o jaga gari gobang ma tongo tai bike gobang ma tongo tai gobang ma chini borok ungjak nai tongjadi khajan takuk tai bukuk tong chini hano dofano mathangnani bagai obo kaisa jotton sei kotor kok andolon ba movement
o IPF tini naharmung tiparlan na chengje sakai phano kari thani wo obo kaisa birat bhumika palan khainai tini Takarjola hai division chengo program organize khlaika khana ba next din dogo hangkai baki 34 division dogo jotono cheng organize khlainai last cheng sara tirpani jot brei bodolna tei o andolon kotor khlaikoi chini hano dofano muthangna ni bagai lai thangjak chini Maharani Sudok Sina Songklai langmane hai chini Maharani rok khai tongo beri bodol nengoi borok ni bisingtei hado fani bebag lokorok no birat kaisa jeng siremu tai wanchok remu tai andolono ongkhoroi osangno tiparlen no success khaina ni bagai ago paijak tabuk no chini fitana rawoi jeng chini movement chini je rally no salchani resam di rally IWF tin bisingti jengjak abono jeng jengmainai hambai